Tuni 2025 a kha nih kha a tawpna kei kong din theih lak manin ah Pasian hong seh khat hi dingin ka um a, hong pai mimal khempeuhte Jesu min tawh hong nusiatin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho mun khat simin ah thungetna khat nei leng ka ut a. Tu tungah kei hun ngahna pen soklek piak banga zana ka tutkhop vua leh hih ciang hong kipia phei ziau in kei zong aw ci ziau in, a lamdang mahmah in sia suan in nang zingte hun hong zang aw ci ziau se. A koi dawn a soklek piak hong nuak ci kei lah aw ci ziau lel in ken lah haksa sa lo maw. Aw ka ci diak sa sa peuhmah lo tute. Tua man tuni note tawh Topa hun hoih takte Topa ngahsak a, cidam a hih banga hun thupi tak i ngah takte ka lung a dam mahmah. Leitung danin dena, Pa Deih Sang gen mah bang Topa gualzawhna tampi tak ka ngah kum hi-in ka ngaihsun a, kum 70 bang Topa nasepna ka tai a, lung bangmah piatana om loin ah Topa gualzawhpihna kum in ah tutung bel zong den tong gen lai ning e. Lai Siangtho khat sim ning in ah, mun nih khawng sim ning in ah, Samuel masa a lian 10 a neu 6 ah, tua ciangin Topa Kha Siangtho in nang tungah hong tung ding a, amaute tawh mailam thu genkholhin mi tuamdang khatin na kikhel ding hi. A hia Lai Siangtho ngeihsia mahmah pung mawk e. Ciangin ah mun tampi tak bel Lai Siangtho te leng in ah, hiangin ah nih hong sim ning. Jeremiah lian 33 a neu 3 ah, Jeremiah 33 a neu 3 ah, kei nong sap leh kong dawng kik ding a, na theih ngei nai lo a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi. Pasian kammal i simkhak Topa tantin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Topa ka lungdam. Tuni in Topa Pasian aw, kote hoih kote phatna hi lo, nangmah Kha Siangtho na ompihna tawh tu ciang dong Topa 2025 kum February kha nipi tawpna ciang dong nong kalsuanpihna tung lungdam thu kong ko hi. Pulpit ah dingin nangma thu gen ding ka hih manin na Kha Siangtho hong ompih inla, hih laitak a ngai a zate khempeuh in ah phattuamna khat beek, kammal khat beek a neih theih nadingin ka aw ka kam ka nuntaknate hong zang a, thupha nong piak dingin na kuami Jesu na min siangtho a thak na khut ah kong ki-ap hi. I vekpi in tu kik ni. Lungdam. Pasian i humopsa Lai Siangthote ka simteh, a thupi ka sa. Tuni bel note tawh hih bangah hun zat dih dena ka gen mah bangin, kei zong kiging khol lo. Ina zan bang zong bang hiam aw, ka lupa le lumsuak pian dan kei teh hin, Lai Siangtho tam zong sim man lo. A hiang ka kigin lo hangin ah ka hun a sawt dih lau veve kai ve. Ina Sia Damte, Sia Dam zi in a hun hong zat tohtohte, hih ciang hong tunpih dian kei, kei bang hi lel a, Sia Damte innkuan bang hi lel lem ci kong ken na zom to zel e. Tua hang dan tuni in a nung in zong hong kikhawm in a Sia Damte, kei hih laitak a ka din tawh kituak in, Abraham kiangah na pa Terah a ci kha lai zang e. Amah zong i sapa le tun amah hong pai kik in maw. Pasian ah hih bang dan a kei tawh kituak thei zel zong lungdamhuai ka sa mahmah a. Na no lam hong van zel un la, nong no kik nop vua le zong ko ready a hong sang hi ung ei, welcome le lung ei. A no kikte bel ki no khin tuan lo hi. Pasian hong hehpihna tawh thu thukpi tak mai. Tuni in ah hih a sanggamte innkuan pen thupi ka sa mahmah a. Ei zong thu ngetnget hi in ah, amah zong hih laitak thunget a zak nawn loh hun ma lamah om ciangah le zong, om ciangah zong, Sia Khupte, Sia Vungte, Sia Damte, a zi manlang tung thut cin i lon ngah i ciangah en zong zom toto lele. A A tu teng i lawh daudau pen ama laitaka a paipan na ngah cin a zia tate hong tung cin a koici tam maw cih leh a mel uh i muh man Pasian hehpihna phasang. Jesu hang ahi hi. Pasian hatna hangin eite hoihna khat bek gel loin Topa na amau innkuan bang pen a cih mah bang a kum cingsa te kuaman a nute tawh hong tonsak ngei khol lo hi. Nungin bel lawh nuamte hi a guai a nau ngek a nau khat uh hong kikhak vingveng khat om ven maw? Tua bang peuh hi mawkmawk in maw? Innkuan kima tun dih a haksa mahmah e. A yang Pasian in ah Sia Damte innkuan pen thupha hong pia in ah hih lai pen bangbang hi ta zong na nopsakna mun dih uh hi. Kisuangtak peuhmah kei unla hong kikhawmkhawm lel un cih Jesu min tawh hong zol phapha ing ei. Tuni pen Pasian tawh kimuhna ka thulu dih hong Pasian tawh kimuhna hi na ahi hanga ka thulu a ka lut theih kei a level a tumah a thulu hi veve dih ei. Kia pen duhal ngei lo. Tunin hih Lai Siangtho munte simsuk tak ciangin ah Pasian upna man, Pasian thunungta, Pasian tawh a Lai Siangtho tawh kituak a i nuntak takte amah tawh a kimu i hih lam ka thei a. Tua manin Efesa lian 4 a neu 5, 6 bang i sim takte sawltakte, sawltak Paul in ah Khristiante i nuntakna zia le a up zia dih a na gen cianga bang ci hiam cih leh upna khat bek, tuiphumna khat bek, Topa khat bek, Pasian khat bek cin na gen leuleu hi. Hih pen Khristiante i upna paizia dih hi. Tunin tha ka ngah mahmah, Pasian in gualzawhna tampi tak hong pia in ah eite Topa pahtawi lam ziahziahte a mim gual, a tang gual, a nu a pa lam siam tawh siam lo tawh, a zui hinhin tawh, a diang saisai tawh, i bang dan na om in kuang tumin Topa pahtawi om takte Pasian Kha Siangtho in ah ei tek vision a maw, ei tek ciah Kha Siangtho hong zom e. Hong zom in ah a vekpi a hih a huang sungah omte pen hong zom tek ahih lam pen tunin ka theih teh ken tha a ngah mahmah hi. Vision pen khat vei hong pai zel in ah a koici dan cen a lamdan khawng tawh khat veivei hong kipei diak om hong pai, hih laitak den a Abraham pate pawl bang bel a lam cianga zuizui lel in maw, tai phangphang pelh lam pelh zong sawm khol lo ve. A khawl unte khawl thei. I lamna ah Topa nong teh loin i thu upna ah, i paizia ah, i nuntakna Topa nong teh ahih lam zong i theih dingin ka deih mahmah. A lamate zong hong sangkoihsak valval pah hi loin, a hat lote zong sangkoihsak, hong niamkoihsak pah hi loin, a tu hithiatte zong Pasian na mu hithiat lel e. Tuate khempeuh pen Pasian in ah a bong kha sung hong koih ahih manin Pasian hehpihna ka phat hi. Tua manin tuni hih laitak Pasian kiangah mi, ei Topa pahtawi a, a Pasian man taktak i muh takte, deihtak a lam cita lam takte i hamphat dan le Topa pahtawi a khuang le lamnate Topa i pahtawi a i melhoih dan pen leitung mite in a dem zawh loh melhoihna lamah khatna a ngah den hi hang ei. Topa in minthanna tang ta hen. Tu tunga ka kigin phat khol lo hang ka lungsimah thu tampi tak hong om toto hi. Bang ci leh i Kha Siangtho tawh i kimuh tak cianga Pasian tawh a kimu hi in, tu Kha Siangtho hong lawn takte i khituite a luang thei. Mi tam hang lo, tawm hang lo, Pasian Kha tawh i kizop tak ciangin ah khat veivei hong nuisak, khat veivei hong kapsak, khat veivei thu ngen tamtam in, A koici dan a om ci zong en i thei khol kei a. Pasian zia i tungah om takteh mi hampha mahmah i lam pen tun i kithei ding ka deih hi. Ei Jesu Pasian a sangte, Jesu min tawh kituiphumte, Kha Siangtho a kamtuam paute, i lam pen a sit ahi hi. A tu om thei nawn lo, dam pai taleng. Nau tawh bengbeng kawm hi taleng phamawh lo. Topa pahtawina ahi lel leh. Amah maw, hih la drum khawng, hihte a sat tak ciang khat, ding, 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 chal, a ci tawh. Tiu, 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 a ci tawh, khat veivei. A ciang tawh hih khawng, hong sat keuhkeuh ci khawng maw, a tuamtuam, a vekpi a, a kizom gai ve. Tute lakah gensiat ding khat beek om peuhmah lo. Tiu, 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 cia uak a, a om hong paite zong, hihte phuaih mah a pa hi. Nang bangbang na hi ta zongin, hih upna laigil sungah na om nak leh, a phuaih a pa himhim na hih manin nang pen suakta ngei lo. Topa Kha in hong mat cihte hi man Pasian hehpihna i phat hi. Tua manin ah sawltak Paul in pen na takin Kha Siangtho tawh a na kidim bek tham lo, aman na sin to ve. A na sin to takteh nak sin lua kisa. Bawlsia masa phot zen. Bawlsia, bawlsia tawpna takteh Kha Siangtho in kap pai. A kap pai takteh, oi, patung dan le, oi, thong aw ci lo dia. Topa Pasian nang kua hi thong ni a ci leh, na hong bawlsia sia ci Jesu, na khua mi Jesu ka hi ci ngiat hi, halleluiah. Ka gen ngei mah banga maw, na khua i thupisak pen amah man pulak ngiat e. Topa Jesu bek ci lo. Pasian Tapa bek zong ci lo. Amah mah a kipulak takteh, na khua mi Jesu ka hi ci a, Jesu kipulakna pen thupi ka sak mahmahna tute hi. Efesa pawlpite kiangah hoihtakin note updan ding maw, na paidan ding uh, na pawlpi uh khutlet ding pen upna khat bek, Pasian khat bek, Kha Siangtho khat bek, tuiphumna khat bek na ci geugeu hi ei. Hih theih nading Topa Kha Siangtho hong theihsak hi a, Pasian tawh i kizop man ahi hi. Ahi hang mi khempeuh in tel maw? Tel lo. Thei maw? Thei lo. Pasian thu sin dingin nang biakinn ah na pai a, tentan khawng piak a le cih lo buang. Mite sangkah BA, MA ci ning ei. MD, BD, BA, MA ci pian tawh kal tu, kalsuan tawh in. A tawpna doctor, nupite pa le PhD doctor dong. A sin uh bang, a mu bang, mihingte pilna zang sisangte, to thum gawm Pasian bek mu amau. Ahi hang nang Jesu Pasian khat a na san theihna pen, kua hang Pasian Kha Siangtho in nang thu hong gen man, nang man tu upna na nei dia Pasian leitung mi khempeuh lakah hong teeltuam hi ci ei. Topa minthanna tang ta hen. Tu ciang dong sawltakte cih thadan Jesu mahmah a kibawlsia, a kisat, sat lum, bawlsia lum liang hi ve. Judah mite Pasian dia hong pai, a gum kha dia hong pai hi hang. Amau Pasian a na sang lo, Messiah a na sang lo. A tawpnate sat pak, sat puk. That un, that un, singlamteh tungah that un. Siampi liante in hih mawhna dan pen ka tu ka ta khangin kote tawh hong tung hen ci a, samsia amaute a na that ta zen uh hi. Hi ta leh Topa in, sawltak Paul in ah Korintu pawlpite kiangah, no pen Pasian man, upna man diktak na ngah theih nadingin ci-in ah, upna khat bek, baptaina khat bek tawh na na zol to bek tham a, hih Kha Siangtho a man pen koi a om ding ci-in a gen takteh, i Pasian pen upna khat bek, baptaina khat bek, Pasian khat bek i upna sungah Jesu pen, Pasian pen mipum bang hong pai-in eite teh omkhawm i Pasian Jesu ahi, Topa in minthanna tang ta hen. Tua bek tham loin, amah Pasian ahihna bek tham loin, Pasian khempeuhte Pasian ahihnate zong sawltak Paul in na gen a, Topa tampi tak om, Pasian tampi tak om mah taleh, na khempeuh a pianna Jesu Khazih khat bek in hi ci-in Korintu masa a lian 8 a neu 6 ah na gen hi. Pasian thu ka gen taktak, Pasian thu mah ken gen nuamin note hauna pilna ding zong hong gen thei pah keng. Ahi hang i Pasian mantak tungah i kingak dih uh le uh a leh, leitung a zozo Jesu Khazih ahi a, nang tungah Pasian mantak tawh na kingak tak pilna, siamna, hauna na deih bangbang uh, aman leitungah piak dia hong ciam, hong kamciam Jesu i Pasian ahih manin Pasian hehpihna phat hang. Tua man tunin sawl bang a Johan masa lian 4 sungah tu Pasian man pen kha ka lungsim sungah, Mizote bang tu ei a kikungkai mahmah hi a. Mizo gam bang kha mah suangin a paikhial tampi tak om a. Tu ciang dong kha suanga a paikhial. A paikhial a kicite zong Kha Siangtho mah a suang ahi a. Ahi hang ei thuman thutak i muhna pen Kha Siangtho suanga ei deihna bang i kaikhak dih pen a lauhuai mahmah upna kha pan bek mah a kipaikhial zo ahi hi. Tunin tu Kha Siangtho sungah nuntakna thak omin, Isaiah 54 a neu 5 i sim takte, nang hong bawlpa pen na Pasian ahi hi ci se hi. Halleluiah. Tu i Pasian pen na zi, nang hong bawlpa na pasal dih pen nang na Pasian ahi ci. Ei pasal, ei zi dih, ei pasal dih pen ei hong bawlpa ahi ngiat ahi a. Tua man tunin eite Jesu zi dih hi a. Jesu zi dihte lakah Topa nang le kei hong teelkhiat man Pasian hehpihna ka phat hi. Ka pilna hang hi lo. Dena manin a gen mah bang ken bel la ka sakte leh sak thei vengin. Ka hai man hong tonpih lecin kei sang hai zaw mi tampi om e cia. Ka pil man hong tonpih lecin kei sang a pil zaw mi tampi om ken ci ziauziau lele. Ei sang a hai zaw zong tampi tak om lele. Ahi hang tuzah ciangah a hai a mawl. Mi mawl a kici liang hanga Jesu i Pasian i theihtelna pen Pasian Kha Siangtho hang ahi lam Korintu sungah a na gen takte hi ve aw, amau pen hih Jesu Pasian ahihna na khia piangsak pen a dang a, hihte mi kimi theih hi lo hi cin. A neu 7 sungah na gensuk lai ahih man tuni in ah hih thute ah ka lung a dam mahmah. Sawltak Paul in koici dan a sin hiam cih leh nesiakin pawlpite khempeuh bawlsia takte, Damati khuanawl ah Kha Siangtho a kap pai takte, Saul, Saul aw, na mai-ah ciangzum pek lecin kuan thuak ding hiam? Kuan na sa diam a cih takte, amah zong Topa aw, Topa hong muh tak ciangin ah hih thuman thutak tampi takte aman hong genkhia in, tua thuman thutak hangin a nungta i hih lam i theih in ka lungdam mahmah hi. Tua man ei i gualzawhna pen Jesu Khazih Kha Siangtho hang ahi hi. Kha Siangtho vangliatna hangin eite nungta a kalsuan i hi a. Tua man tunin Sawltak Paul un ah Roma lian 8 sungah Kha Siangtho a nei lo mite Khazih mi hi lo hi ci. Khazih mite hong kilak takte Kha Siangtho neite bek hi ding a. Ahi hang Pasian Kha Siangtho nei bek hi loin, ka nunga hong paipa pen a khedap khau tawi ding zong ka lawm kei a, aman mei le Kha Siangtho tawh hong baptai ding ci se. Tunin mei a kha baptaina bek lo, mei mahmah tawh hong kibaptai leh mei i vangliatna tawh nang na a sem thei na hi a. Hia, siate a kipan hih laitak thungai khempeuhte in ah nang pen mei tawh na, Kha Siangtho mei tawh na kibaptai nai na hiam cih pen tun kisam mahmah hi. Kha Siangtho mei tawh kibaptai a leh Kha Siangtho meiza vangliatna tawh eite a zang thei pan hi lam zong i theih ding a kisam sa mahmah hi. Ka nasepna tuamtuam ah khatvei ka beidonna zong om hi. Na nuai bang hih lai zong gen khin ning. Kantai a pan ah siluang natna vei hong kizawng in ah, mual tungah thu ka ngen laitak un, a um ngam teng, Pasian nasepna um ngam teng pai un cin, mi li in ah kei hong zui, thum in kei hong zui in ah, a ko tu cia a na lum dikdek mai ahih man ko zong lah, guai thu ngen leng a dam tam maw, dam kei tam maw cih dan ko lungsim sung om veve. Ahi hang deihtak thu ngen a ka hih uh a leh tuisiang pian sathau ka zuk thitute, amah damtakin hong tho in ah, a nik pen a thal lup hi in ah, a khe van lamah tu cia a ngak, a sangkhai ah a koih hi in, hong tho in hong thal lup in ah, a nik a mai, a nung lam pen a mai lam hong hei in hoihtak hong teng in ah, tuilum pia dia, inntekten tuilum bek suah pia leu coih dih ven kici in, tuilum bek dawn cih leh, ei, kei dam ta ing, kei va ciah ning ci-in hong ciahsan. Pasian vangliatna nei om kei leh eite sepzawh khat bek om lo hi. Pasian mai-ah cancer natnate, misi na leng a thosak dingin Topa nong deih hi. Nungzuite kiangah note pai unla, cina om le damsak un, dawi om mah le hawlkhia un, misi a om le na phong un ci-in ah Topa Jesu in a sawl mawk hi. Eite tavuan i neih pen lian mahmah ahi lam tuni thei ding zong ka deih hi. Pentecost mite nasepna pen Jesu Khazih min suanga vangliatna om ahi a, tua min sungah vangliatna om mah taleh nang mahmah sungah nuntakna thak na kizopna a man kei a leh tua vangliatna a kizang thei hi peuhmah lo hi. Tuni-in leitung mite in i buaipih mahmah pen a puatham vive hi. A puatham i cian theih nadingin numeite nawk masa leng, numeite pualam ah na pai deuh ciangin ah, guai, makeup khawng a thuapthuap hi vaw. A khatna, a nihna, a thumna, a lina, ci dei a hi to, hi toto in ah, hoih a kisak mahmah uh ciah puan teng, a puan teng masa thei keng tu bel, ei zong tuni bel ka puan he silh ding kha ka hih khat pen ka khan sung, a khan sung ka lut leh tu ong lo. Tua ciang a pualam pai khian ngai leh hih ka puan pen i zen ong lut se. A kui ci dan pong ai cin ka, ken ong silh ka ve tu ka vision a pen kei tha ngah mahmah e. Hih laitak ong paite, ong no sem sten na pu le a thak maw. Hon mung bangin i lawm takte na piang hei taka zia tuma nong ci dia kong silh ngiat hi. A tuma a deih ve kai ve. Tunin ei kizepna ci takte mi ang mu diu a kideih mana deih taka a kizem mi kap khong maw, i nupite, i ngaknute a mi ka bawm khong pen a za a sima man hi ven. Kei bang a leng ngam vet lo di e. Tua cianga a makeup khawng in nik pen nidang a in nik lo pui ci veng ua tun. Sui nik ci leuleu ve. Nupite na kizem uh ciangin ah, no na buaipih pen mi hoih di pen a pualama mite muh di a kizem hi ve. Sia Suan tal ka tin nei nin. Sia Suan pen inn a a om di takte, a zite a tate om lo kal khawnga a na huan nopte sut a hoih mahmah tawh na kizem zelzal tuan lo di ahi ve. Bang hang, amah a pualama pai lo di ahi tak cianga, kuaman mu lo di ahi tak cianga, Bombay sung ten khat tawh kipek siangsiang lel di. Paunak khat om in ah, nupite a mai a phiat a leh inn a om di. Papite pasalte a mai a phiat a leh a pualama pai kha di ci se. A makeup teng phiat tak cianga ama khawl dan in maw. Tuni-in leitung ka gen nopna i buaipih pen leitung na hi ei guai. I phone khawng bang maw, ken zong kei zan siam peuhmah loin. Message nong khak ua la ket ua la hi lian cin, ket man kia le zong hi lai vian cin maw. Mi zong ka uh dih takah a omsa bek tawh peuh ho thei cih bang dan khatin. I tate khawng maw na gen tuci tung tuci sak a tuci meng a tuci a tuci ve pat tuci cin. Amau hi ziau zon. Ei tu bang a ko thei lo di e. Khatna tu mek ding. Nihna tu tua om ding tu laitak hi ci ci khawng. A hi in ei bel pil lo in. Ai, i zite khawng bangmah. I zite ci dan e, nang thang nopite khawng. A kidem zo lo e. Tuni-in i buaipih, leitung a na buaipih uh na Facebook khawng hi, i phone khawng hi. Bangmah lo teng kibuaipih in kiom ahih manin tuni-in ah Pasian thu ah kithuk lut zo peuhmah lo hi sanggamte aw. Ka gen nopna tuni-in ah eite nuntakna sungah Topa in ah eite a nuntakna ei guak om a eite nuntakna sungah a hi bawm maimai din Topa hong deihte lo a, mi a dia nungta ngiat le Topa hong deihte hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in ah eite Topa sungah deihta om a, thu ngen a, Pasian dong khiang lo a, Pasian i muh leh, i muh den a leh, i nuntaknate pen fresh lansan den di. Halleluiah. A lansan den in Pasian thu tawh deihtakin kimakaisak di hia. Emau lampi a pai gel zong a buaipih mahmah Jesu thu hi. Jesu thu in bang a ciam ko te koi ci dan hiam cin. A kikum kua tawmna takte. A Jesu thu a gengel amah hong ding lian. Amah a muh tak ciangin ah Jesu in amah le amah kiphisian ziau hi. Na piahtana om khempeuh Jesu na muh dingin thu ngen in. Pasian na muh nak leh a phisian zawh loh khat beek om lo a, tuni-in nena, ya, Sia Dam zite tate a kumcing pipi khawng tun theihgawpna zong Pasian maipha deihtakah i zonpih hang zong hi in, amau zong zong sap in cin, tuhang hi sap hi. Tuni-in hihte ah zong ei kisak theihna ding om lo, Pasian hong hehpihna hang liuliau ahi lam i theih in ah, hih teng Topa kiangah kong gen nuam hi. Nang le kei kikal ah gap, ci mai ni a, gap a om theihna pen, a kidal theihna pen leitung na i thupisakna hang hi. Nang pen Pasian tetti dia Topa nong teel na hi. Pasian mai-ah eite khempeuh na gamtat kampauna, omdan, tutdan, khawldan khempeuh ama mai-ah thukhenna thuak den na hi. Nung nipi zong kong en ta ve. Khaici tuh tawh a kibang hi. Khaici tuh cianga i tuh bangbang a kiat mah bangin tuni-in na gamtatna khempeuh ah tetti na hi a, Pasian in nang tungah na pauna a thu hong khen hi, na nuihna a thu hong khen hi, na lueng na kampauna a thu a khen den, tayazi, Pasian tayazi ah a ding den piangthak mi khat na hih lam kithei dingin Jesu min tawh hong hanthawn ing. Tua man tuni-in ah eite in sep ding pawlkhat om a, sep lo ding pawlkhat om a, Pasian in sep lo ding hong sawl loh teng sem lo ding hi lo. Hong sawl teng sem ding. Zan mahmah Pa Dal Lian gen gawp in maw, mi khempeuh depression phia tawh a kiom hi ci. America gam i tun mana a mangpa ba depression cihcih dan hi lo hi. I nuntakna, gentheihna, haksatna i thuak a, bangcia zi neite, bangcia ken zi nei thong, bangcia kei banga na om khong, ai ka bangcia kei tucia gamtat cih khong a tuamtuam khong om thei hi. Ahi tuni-in ah hih pressure khempeuh, phia khempeuh i phisian nadingin tu Jesu Khazih sungah ama maipha zong amah tawh kimaituah den dingin hih Pasian pen nang hong it mahmah hi. Aman a anglum ah hong tawi den nuam hi. An hong pia den nuam hi. Mitnau ta bang hong cing den nuam a, thupha hong piak ding amah a lunggulh mahmah Pasian a nei hi hang. Isaiah 30:18 ah, Pasian hehpihna hong pia nuam a, hehpihna na san uh a na ngah uh teh, amah kiang tangsak mahmah. Amah le amah kisial toto dan hi ve aw. Tua danin tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian deihdan lampi zong tek dingin tuni-in ah a picingsa vive zong a kihanthawn hi hang. I gensa peuh i gengen zong om kha thei in cin hi mah ta leh, nang nuntakna pen Lai Siangtho sungah, Paunak Lai Siangtho sungah Bang hang hiam cih leh, Paunak a lian 5 neu 21 ah, bang hang hiam cih leh Pasian na gamtatna khempeuh mu a, na paina khempeuh hong en kawikawi hi. A cih liang bel thanuam tak mate. Phot le ni ni Pasian. Na gamtatna khempeuh hong mu in, na paina khempeuh hong en kawikawi. No hih zahta hong en zo lo kha in cin, Luseite khat in a nak Pasian keng bawl laitaka amah man lai in ka nak a bawl dih pen mun na khat a sep tawh ka nak a tom gawp hi a cih dan khat a. A Pasian a man lah na hong phawk kha lo ding sak a leh, na sam zang khat, na mul zang khat na leng kisim khit hi a ci Pasian hi. Halleluiah. Tua man tuni Pasian pen a lamdang mahmah Pasian bek tham loin eite tawh omkhawm hi a ta hi a. Paunak a lian 15, 11. Pasian sihna limguam sung nangawn mu thei ahih leh mihing ngaihsutnate mu zaw kan ding hi lo a hiam cin, na ngaihsutna na leng a mu hi ve aw. Hih cia om na khatpeuh a kimu theite bek a mu hi lo. Na lungsim a na ngaihsutna leng aman mu. Mu lela mai ci ve aw. Sikha ka mun a mitsi lela a ci bang dan a. A mitsin san leng amah a mu thei Pasian hi e. Na nuntakna pen a mitsin san leng aman hong mu thei. Na gamtatna peuh na kalsuan peuh hong en kawikawi Pasian ahi a. Na samzang khat na leng Topa hong simsak khit ahih manin, nang pen mi maimai hi kei ci, Pasian thei mahmah mi hi te. Tua man Pasian theihna hi bek tham loin, nang le Pasian kikal ah bangmah hong dal, hong nawngkaisak om lo ding. Na gamtatna, na heksuk, na hektohna, na tut na khawlna, Topa mai le nang le nangmah kithuken na hih man, nang man Topa nong sawl lo peuh. Zu dawn ding hong sawl het lo ven maw? Hong sawl lo peuh hi lo ding. Mi gensiat ding hong sawl lo, gensia lo pah ding. Mawhna bawl ding hong sawl lo, hong sawl lo cia mawhna bawl lo ding. Pasian in hong sawl lo peuhmah hih kei peuh leng ei pen midik a tang hi a. A sisan a hong lei bek tham loin kha tawh hong ciapteh hi a. Vangliatna tawh nang hong pai, hong kalsuanpih nuam bek tham loin mi tampi takte nuntakna a pia ding Topan ei pen Pasian i kusale, Jesu kusalete hi hang. Tua man tuni-in ah Topa pahtawi a i lam takteh Pasian vantungmi bang hong khatvei hi cia a mal a hong zop ka ngaihsut tak ciang, aw, ei pen maw mi hampha mahmah hi lam. Tua ciang Topa pahtawi a, Topa pahtawi khempeuh, Pasian thugen khempeuh pen mi hampha ahi lo dan. Dena ka gen mah bang mipil misiamten sang kahkah in, Lai Siangtho sang kahkah in PhD dong na le a kahte, To thumuam Pasian khat mah a sang teitei peuh na om ahih manin, Sawltak Paul a sinna tawh kisai a, vantung na leng mu a, Topa Jesu in a sat a, a thuhilh mah bangin upna man tak tawh kalsuan ding leh thuman thutak tawh kalsuan ding tuni-in hih laitak pawlpi mite na nuntakna bang haksatna om? Topa Jesu in siluang natna a veite bang, khatnu bang kum 12 tawntung e, a bang e, a puan bang tepkai lawng leng dam ding hi. Ciang nang, nang bang ut na dek dam na ut hiam cia a dot takteh Topa cin paulap khawng zong gawp loin Dam nuam ing na cih nak leh Topa in hong damsak ahi hi. A damsa ahi a, leitung danin a hausa ahi a, kha lam a nuamsa ahih manin tuni-in i kampau gamtat omdan, tutdan, kawldante khempeuh Topa kiang deihtak ki-apin, bang hang hiam cih leh Pasian na gamtatna khempeuh hong mu a, na paina khempeuh hong kawikawi a, tua ahih man Pasian hehpihna, Pasian thu tawh kiholimin, Topa samdenin, Topa tawh kiholimin, Jesu tawh senpi peuh lecin a dang bua mang buaisak om lo hi. Ei Jesu tawh senpi lo pahpah. A dang peuh na zam man pahpah. Tangval lai khawng a ngaknu khat hong ho leh, amen khat hong ho, amen cin. I lamen saka i um gawp bang dana Topa in um ding deih lo. Topa sungah a nuntakna thak tawh kalsuan dih in. 2025 kum ah Pasian thu nungta deihtaka kan tiltel hi. Topa deihna bang hiam, Topa in bang ding deih hiam? Hih ka na an nek mahmah na leng uh e, naupangte tu la tuang diet khawng tam peuhmah maw? Hih ne leng thau thei kai te cin amau zong a ki-control mahmah. Ya, om ven to. Sangpite pawlpawt ci dia. Muantuang bang pen hong gawng in hong sau, sang ngin ngan liang ven maw? Tuzah donga ei mahmah in i nek i dawn ding, i kalsuan ding theih sawm ding. Pasian dong khial lo ding. Tunin ka kilawm, ka kilawm loh pih zong thei tuan khol keng. A yang ka puan sut lakah ka din takteh khat la diak ahih leh la thei tak loin, ai, kilai keng nung cin. Cianga zun tha in taktak, ka zun tak kawma, pi zana hi, mu ka ciang hi, sit ci bang dan e. Ahi pen Topa in hong song sawla ka silh hi cia, a kicua zong tuan khol keng. I gamtatna heksuk hekdokna pen Topa dong khial ngei kei lecin. Na khat na hih ciangin dong khial ngei kei in, a ci bang na khat dong khial ngei kei leng kikhial lo hi pah dih, dong khial ngei kei leng kikhial ngei lo. I vekpi in dingto in Topa kiang kiamna nei dih. Pasian hong itnate a lian mahmah hi, sanggam. Nang pen hong it bek tham lo. Pasian in hong kawi den nuam. Puakna kisan hong pua den nuam. Hong angvan den nuam. Hong hehpih den nuam. Na gilkial na dangtak ding hong deih vet lo. Nang Pasian ta hi ve cin. Den sian lim khawng kap valval ven maw, a nute zong buaipih gawp ven. I tate a kahna in a aw thei e. Nupite na tate a aw na thei mahmah vua. A kitangsamna pen na pau thei lo pi bawi. Sia khen na bawi nang, tangah bang gong gong kinusia maw. A ci bang mai a. A pau thei lo ten le a kap ten le maw. Nang tangah bang gong kinusia bawi. Sia khen zong khel tat peuh man maw. Tunin na kikona Topan thei. Na omdan hong thei. Na nuntak zia hong thei hi. Na kalsuan dan zong thei hi. Na nek na dawn zong thei hi. Na sep simte zong thei hi. Ahi hang tunin nangmah pen Topa adingin hoihtak kikem inla. Na gamtat kampau omdan tutdan khempeuh tazazia thu a kikhen den Pasian mai-ah thu a kikhen nang le na kikhen na hi. Tu pen thupi ka sak mahmah tu laitaka ka lungsim hong lut hi. Ka gamtatna aw, thu ka nget takteh Topan thu hong khen ding. Ai keh thu nget lo khawnga vak thah ap kaih le zong Topan thu hong khen ding. Ka deihte leng Topa kiangah hoihtaka ki-apa kikei le Topan hong diksat lo dih hi. Tunin ka sammet dan khawng, khangnote na leng i sammet dan khawng kisam. Kei ko bel bualing kina pai to vung inah, Zomi Nam Ni bang khangnote, numeite na sam uh sau, dialpa khim keu te maw tuin. Na khip lo huang sam sau. Sam khawng tan gawpa a omte khawng, leng, lawng pen khawng, leng pen ci liang e. Lawng pen khawng teng gawpa a omte Topan deih lo hi. Numei na numei kizepa kizem ding, pasal le pasal kizepa kizem ding. Donald Trump in America gam sungah mi nih bek om dih, numei le pasal bek om dih ci. Numei lulu, pasal lulu na hia leh piu. Tua man tuni-in ah Pasian in thupha hong pia in ah ei om lingleng a, hei ci a i din lingleng khong guai, amhuai lel pah mata. Ahi bang zah ciang dih tun, en a la kik thei dih la peuhmah lo maw, ei teng pen siang. Cia ken kawikawi leng nuam e. A ko zong la hia, a pa dei sang tawh ko tegel zong ka kituai hun nu, tua khat vei nai ven, leitung pian zawh. A nuam de le mata lo. Tua man Topa kiangah i kampau gamtatna a kipan Topa zia tawh nungta dih in. Topa deihna bang kalsuan dih in. Pasian zia, Topa na zia na tong hong hilh in. Na lampi man hong hilh in. Late 25, David kumpipa in na ci hi. Topa sungah i tak ki-ap in ah, thungetna nei hi takte, a tawpna, ken a tawp theih din hong um vang ei lo maw, thungen ni. Halleluiah. Topa, na thu genin, nangmah leitung vantungah thunei na hi a, ka hamphat dan uh leh Topa, kumpite kumpipa, tote Topa, zato mang, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, nangmah Pasian a kong neih man uh leh nangmah pahtawi thei dih in. Topa, nangmah pahtawi a ka lamna, leitung lamna khempeuh ah a dem zo om lo a, nangmah thu sungah nungta dih in, na deih dan a kalsuan siam dih in thu hong pia in. Ka lungdam a Topa Pasian, tuni nitak lamin Topa Pasian nangmah thute genin, ka thei khomkhom uh tawh Topa thu a kigen ka hi. Nangman Topa Pasian thugennate a Topa Pasian a ngaisak khempeuhte in nuntakna thak, kha thak leh Topa, ka nuntakna uh Topa ka zat theih dih un, ka gamtat ka kampauna uh ah thupha nong piak dih in zong nong hehpihna kong ngen hi. Nangma deih dan a gamtat siamna, na sawl lote sem loin, nong sawlna bang bek na sem dih in, na deih lote deih loin, na deihte deih in, hoih na sakte hoihsa in, hoih na sak lote ko zong hoihsa lo dih in, ka nuntakna uh nangman nong a thakin nong zem ta in. Topa, nangmah itna tawh Topa na tate nong makaih a, Kha Siangtho vangliatna in thupha nong piaksak man ka lungdam hi. Tuni in Topa ka thugen cingtak lo tak mai, pawlpi mite, kei nong sap vua leh kong dawng dih a, a ki-imcip, a kiselsim lai, kuamah thei ngei lo thu lianpite kong lak dih a ci Topa nangmah na hi. Nangmah sap dih na deih a, nangmah tawh kilawmta dih na deih a, nangmah dongkhia lo a Topa, halleluiah, ka nuntakna uh ah gamtat dih nang na deih kei hi. Ka kha ka pumpi uh nangman a thakin thupha hong pia inla, hih laitak a za ngaite khempeuhte tungah Kha Siangtho vanglian tawh na tate thupha hong pia in, gualzawhpih nang na hehpihna kong ngen hi. Halleluiah. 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 I Topa Jesu i Pasian hong itna le Kha Siangtho hanga nuntakna, suahtakna, Kha Siangtho hanga lam siangtho, lam mantutnate in upna innkuanpihte le eite khempeuhte tungah, leitungah bei dongin Nazareth khuami Jesu minin a thak om den ta hen. Lungdam ei le, Topa in minthanna tang hen.